Hi everyone. Hey, hi everyone. Hello, how are you? I hope you're fine and you've had an amazing day. Today's live will be held in Polish, but later I will share it on YouTube and I will translate it into English. O, niemożliwe. Straszne. Niemożliwe, że tak szybko się udało. Jestem, dobra. Cześć, hej. I widzę cię tym razem w ogóle. No, wow. Super. Nie mówimy do czarnego ekranu. No, nareszcie w ogóle szokujące. Czekaj, siebie poprawię trochę. Jak się masz? Dawno się nie słyszeliśmy. Dawno się nie słyszeliśmy, ale pisaliśmy. Więc no, Pisaliśmy. pisaliśmy. Mówiłam się różnie, ale teraz jest bardzo dobrze, więc cieszy mnie to. Pracuję, żyję na godnym poziomie psychicznym, więc jest okej. No, A jak u ciebie? to trzymam kciuki, żeby tak zostało i żeby było jeszcze lepiej. No, u mnie, jak to u mnie, idzie tak falowo, więc raz jest lepiej, raz gorzej, ale dobrze to znasz. Ostatnie 3 dni dały mi ostro w kość, ale dzisiaj jest lepiej. Super. To pogadamy na czacie o tym, co się działo. No. Pogadamy na czacie. W ogóle mega się cieszę, że się zgadaliśmy. W ogóle pełen spontan, nie? U nas to zawsze pełen spontan. Tak. Zwłaszcza, że no, maj jest miesiącem świadomości na temat zdrowia psychicznego i myślę, że to jest też super okazja, zresztą zawsze jest super okazja, żeby mówić o tym głośno, co można zrobić, żeby było jeszcze lepiej, żeby zmienić gdzieś tam postrzeganie w społeczeństwie, ale też postrzeganie samych osób dotkniętych różnymi zaburzeniami, bo jeżeli oni zobaczą, że warto sięgać po pomoc i warto rozmawiać o tym głośno, to po tą pomoc się zwrócą i w ogóle mega się cieszę, że będziemy dzisiaj sobie tak na luzie zupełnie, ale że będziemy mogli o tym porozmawiać. Dokładnie. No myślę, że to jest bardzo ważne, żeby o tym mówić, tym bardziej, że kiedyś w ogóle taka dziennikarka, jak miałam wywiad dla Polskiego Radia, zapytała się mnie, czy uważam, że jest lepiej, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne w Polsce. No i tak sobie właśnie myślałam, że teoretycznie jest lepiej, w mojej bańce przynajmniej. Ludzie są o wiele bardziej jakby świadomi, o wiele bardziej jakby o wiele częściej idą do psychoterapeutów, do psychiatrów, no bo ich na to też stać, bo nie znam jakby wśród moich znajomych nikogo, kto chodzi do lekarza na NFZ, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne. Oczywiście jest taka możliwość, natomiast z tego co wiem, kolejki są dosyć długie i ktoś się czasami może nie doczekać. Więc niestety. Więc tak to wygląda. I myślę, że jest trochę lepiej, natomiast tak ogólnie rzecz biorąc, jak wychodzę trochę poza swoją bańkę, to zaczynam doświadczać takich różnych komentarzy na temat osób chorych psychicznie, zaburzonych i tak dalej, no, które są delikatnie mówiąc niefajne. I nie wiem, jakie jest Twoje doświadczenie.
Wiesz co, no ja mam to szczęście, że wśród moich znajomych, bliskich, z którymi rozmawiam na co dzień, z którymi mam kontakt w pracy, nawet z moim szefem, mam mega dużo zrozumienia i jakby to, co robię przez to konto, które prowadzę i które gdzieś tam, do którego duża ilość osób ma dostęp, no powoduje, że oni naprawdę no wspierają mnie i mam takie poczucie, że mogę gdzieś tam o wszystkim otwarcie rozmawiać. Nawet w ogóle to było niesamowite, jak dostałem zaproszenie do pytania na śniadanie i byłem w tym pytaniu na śniadanie, to kumple z pracy mi wysyłali zdjęcia, słuchaj, jak oglądają, jak kibicują. Mój kierownik to nagrywał, więc mega, mega, mega. Ale też no, są osoby, które tego nie rozumieją, nie? Są osoby, nawet niekoniecznie gdzieś tam trzeba daleko szukać, ale które no, twierdzą, że nie wiem, terapia jest dla osób słabych albo nie jest potrzebna, bo trzeba się przecież wziąć w garść i dlatego też o tym rozmawiamy, bo czasami, dobrze wiesz, nie da się po prostu wziąć w garść, nie? Mhm. Jasne, jasne, pewnie. Właśnie tak sobie myślę, jak mówisz o tej słabości, to jest w ogóle też bardzo ciekawy temat, bo zastanawiam się, mm, nie wiem, bo też na przykład ja zaczynam już przyjmować gabinetowo, bo też robię szkołę psychoterapii i na razie moje koleżance na przykład trafiają się sami faceci, ale na przykład tak większość moich znajomych, którzy opowiadają o swoich doświadczeniach, to tam jednak jest większość kobiet. I tak sobie myślę, czy kobiety mają takie większą przyzwolenie jakby na słabość i dzięki temu mogą iść do tego psychoterapeuty, czy od facetów jakby oczekuje się tego bardziej, jakoś tak społecznie oczywiście, nie mówię o naszych doświadczeniach, bo wiadomo, że jesteśmy tacy bardziej pewnie równościowi, natomiast wiesz jak jest. Tak, ja też sporo rolek na ten temat skleiłem, gdzie rzeczywiście wydaje mi się, że jest takie przeświadczenie, ale też nie wśród samego społeczeństwa, ale sami faceci może myślą, że no kurde, no nie pokażę, że jestem słaby, nie? Nie pokażę, zacisnę zęby, jakoś tam przeżyję i no nie pójdę na tą terapię, bo przecież ja sobie sam poradzę. No i u mnie niestety gdzieś tam się to ciągnęło przez x lat. Ale myślę, że to się powoli zmienia, ale rzeczywiście no, mężczyźni mogą uważać się za twardych i no nie pokażą, że gdzieś tam nie radzą sobie z czymś, a przecież to jest normalna rzecz, nie radzić sobie z czymś, nie? I szukać pomocy. Trochę cię zacięło. Mhm. Na czym skończyłem? W sumie to skończyłeś i wtedy jakby się obraz trochę zawiesił, ale już Okej. jesteś, także jest okej. Okej, Super. spoko. Tak, no, No, także to jest też jeden z aspektów, które fajnie, że poruszyłaś, bo terapia nie jest tylko dla wybranych osób, dla kobiet, dla, nie wiem, kogoś, kto ma ciężkie chwile, tylko tak naprawdę każdy w pewnym momencie życia może stanąć w takiej sytuacji, że będzie potrzebował tej pomocy. Jak nie kogoś z rodziny, przyjaciół, rodziców, to terapeuty. Dokładnie. A nawet jeżeli właśnie potrzebujesz jakby jakiejś, no właśnie, bo tak się zastanawiałam czasami, chciałam nawet zrobić jakąś taką rolkę albo post o tym, czym różni się właśnie rozmowa z przyjacielem od rozmowy z terapeutą, nie? No bo jednak masz jako terapeuta taki skill i takie narzędzia, które mogą rzeczywiście pomóc, czego mimo, że masz bliskie osoby wokół siebie, one ci jakby tego nie do końca mogą ci to dać. Nie są w stanie Więc nawet. nie są w stanie. Bo Dokładnie, więc jakby, no. bo też nie znając jakby do końca, mimo że chcą się gdzieś tam dokształcić i starają się poznać, czym jest OCD, czym jest border, czym jest cokolwiek innego, to wydaje mi się, że mogą robić sporo błędów i zamiast pomagać, to często, ja wiem po sobie, mogą się angażować gdzieś tam w kompulsję, nakręcać ten cały mechanizm zaburzenia, a nie pomagać. I wydaje mi się, że tutaj no, terapeuta jest jednak nieoceniony, bo
rodzina, żona, rodzice, przyjaciele mogą cię wysłuchać, mogą cię starać się zrozumieć, ale no, nie siedzą w naszych głowach, nie uczyli się o tym, nie wiedzą, jak się powinno działać w przypadku danych zachowań. Mhm. Dokładnie, dokładnie. Zgadzam się jak najbardziej i też myślę sobie, że też nie dość, że jakby mamy do czynienia z tym, że te osoby nie do końca wiedzą czasami, jak nas wesprzeć, to też mam wrażenie, że czasami społeczeństwo nie pewne psychopatologie wspiera. Bo na przykład weźmy sobie takie epizody maniakalne, kiedy jesteśmy turboproduktywni, dużo robimy, jesteśmy bardzo kreatywni i tak dalej, tylko że jesteśmy tak ultra. I jakby w pracy na przykład możemy otrzymać taką informację zwrotną, że świetnie, doskonale, oby tak dalej, nie? A na terapii możemy wtedy usłyszeć, że okej, może powinieneś zwolnić, może powinieneś się zatrzymać, może to jakby nie jest ten kierunek, w którym powinniśmy iść. Więc to też mi się wydaje taki ważny aspekt. Tak, to jest mega ważny aspekt, bo ja wiem po sobie, jak ja wchodzę w coś, to wchodzę na 110%. I to, co mi zawsze powtarza moja Marta, terapeutka, żebym znalazł balans, bo ja naprawdę jak się w coś wkręcę, to jest 110% i świata nie widać, więc mogę oczywiście się wkręcić tak w pracę, że będę pracował na pełnych obrotach, ale no to zauważy tylko ktoś, kto z tego ma jakiś zysk, nie? A cała reszta będzie na tym cierpieć. Ale też mi się przypomniała jedna rzecz, bo tak mówiliśmy o tej rodzinie, przyjaciołach i tak dalej. Trzeba też pamiętać, że nasze zaburzenie nie dotyka tylko nas, nie? Tylko tych drugich, trzecich osób i ważne jest to, żebyśmy też to zrozumieli, bo mimo, że oni mogą z nami rozmawiać, wspierać nas, być przy nas, to jednak też to odczuwają i też to wpływa na nich, nie? Więc tutaj kolejna rzecz, którą daje terapeuta, bo terapeuta też ma swoje superwizje, też gdzieś tam to wszystko sobie układa, przygotowuje się do tych sesji. No a rodzina tego nie ma, nie? I też może być im, a nawet jest im bardzo ciężko. Tak, dokładnie. To jest mega ważne, że właśnie terapeuta odciąża też rodzinę. I to właśnie super, co powiedziałeś, bo rzeczywiście może być to przytłaczające być osobą chorą, z osobą zaburzoną. Jest to przytłaczające dla obu stron. Też niedawno robiłam właśnie warsztaty dla osób właśnie chorujących na chorobę afektywną dwubiegunową, ale też dla ich bliskich, bo właśnie dla nas właśnie jako psychologów było bardzo ważne połączyć to, że choroba to nie jest tylko jednostka, to jest w ogóle cały system, więc to jest bardzo, bardzo ważne. I tak by the way, pojawiło nam się pytanie na czacie. Myślę, że bardzo istotne. Tak, to gdy rodzina nie jest wspierająca. No właśnie, co wtedy? Wiesz co? Co wtedy? No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, bo no mamy tego terapeutę, ale myślę, że też bardzo ważne jest to, żeby jednak rozmawiać otwarcie o tym, o swoich potrzebach i o tym, że to nie jest problem tylko jednostki, nie? To jest problem całej rodziny i jeżeli druga strona tego nie zrozumie, no to nie będzie można tak szybko uzyskać efektów terapii, czy w ogóle uzyskać efektów, bo tego wsparcia nie będzie, nie? I jakby myślę, że tu też nikogo się nie da na siłę zmusić, żebyście mnie wspierali, że to ja jestem ten poszkodowany, czy tam ja cierpię, a wy nic nie rozumiecie, bo to też nam wmawia często zaburzenie, tak, że to my mamy najgorzej, a cała reszta dookoła powinna biegać dookoła nas i mówić, jacy to jesteśmy biedni. Oczywiście tak nie jest, ale też no, osoby, które są nam bliskie, powinny mieć poczucie, że chcą albo chociaż spróbować zacząć się zagłębiać w to, nie? No ja jestem w stanie zrozumieć, że ktoś może nie chcieć, bo może być to za dużo dla tej osoby, nie? Może być to naprawdę ciężkie, tym bardziej, że
wiesz, zaburzenie, na przykład OCD to może być zaburzenie lekkie, a może być też tak ciężkie, że naprawdę osoby bliskie mogą nie podołać temu. Mhm. Jasne. Natomiast też tak się właśnie zastanawiam, o co też dokładnie chodziło pani Lady Martini z tym pytaniem, bo wydaje mi się, że też są takie sytuacje, gdzie rodzina mogłaby sobie z tym poradzić, ale rodzina to beton i po prostu nic jakby nie wspiera, nie pomaga, jakby Mhm. nie okazuje żadnego wsparcia. No ja tak sobie myślę, że ja aktualnie mam duże wsparcie ze strony rodziny, natomiast też nie zawsze tak było. I wtedy zawsze szukałam takiej sieci wsparcia poza, na przykład przyjaciele, właśnie terapeuta i tak dalej, gdzie mogę się jakoś oprzeć o te osoby i w jakiś sposób mogą mnie wspierać, też niekoniecznie zarzucając ich swoją chorobą, natomiast Mhm. żeby jakby to wsparcie jakiekolwiek otrzymać. Tak, to jest mega ważne, bo wiesz dobrze, jak się czujemy, jak mamy poczucie, że jesteśmy sami, nie? Że jakby nie możesz się do nikogo odezwać, nie możesz z nikim, przynajmniej tak nam się wydaje, że nie możemy z nikim porozmawiać. I tutaj też no, wchodzi w grę to uświadamianie ludzi, nie? Żeby osoby takie jak my, osoby, które mają zaburzenia, żeby się nie bały wyjść do ludzi i rozmawiać, ale też z drugiej strony, żeby ci ludzie, z którymi rozmawiamy, nie traktowali nas, o Jezu, to jest, nie wiem, całe z daleka ode mnie, bo nie wiadomo, co mi zrobisz, nie? Albo nie wiem w ogóle, z czym tą chorobę, z czym zaburzenie powiązać. Więc dlatego też warto o tym głośno mówić. Przyjaciele, wsparcie, jak najbardziej ważne, istotne, moim zdaniem nieocenione, ale też miałem sytuację, gdzie pisała do mnie niepełnoletnia osoba, z OCD, której rodzice nie chcieli wysłać na terapię, bo powiedzieli, że po prostu jest coś z nią nie tak i ma sobie sama radzić, nie? I niestety, ale musiała czekać do 18 roku życia, zanim cokolwiek zaczęła. No niestety, przepisy prawne są jakie są, nie? Mm. Więc do 18 roku życia to niestety tak to wygląda. Też właśnie tutaj mamy pytanko, w sensie może nie pytanko, ale komentarz a propos właśnie ADHD. No jest to mega przykre. Tak sobie myślę, że no, mama to jest bardzo bliska osoba, od której jakby oczekiwalibyśmy wsparcia, bo to jest wsparcie, którego byśmy bardzo chcieli. Natomiast też zawsze sobie powtarzam, że niektórych osób i ich poglądów na pewne tematy się po prostu nie zmieni i trzeba to zaakceptować. To jest bardzo przykre i bardzo trudne do zaakceptowania. Mimo że właśnie są te leki, jest diagnoza, jest potwierdzenie jakby z zewnątrz od nawet takich autorytetów jak lekarz, ale niestety nie ma tej wyrozumiałości w rodzinie. No i to też wydaje mi się, że bardzo mocno zależy, czy na przykład się mieszka z daną osobą, czy ta osoba jest jakby w bliskich relacjach jesteśmy. Natomiast łatwo też jakby wejść w takie trochę koło takiej nadziei i rozczarowania, bo wtedy jakby mówimy o tym, że mamy nadzieję, że ta osoba bliska nas jakby zaakceptuje naszą diagnozę i potem się rozczarowujemy, ale ta nadzieja dalej wraca i potem się znowu rozczarowujemy. Więc to jak w jakiś sposób przerwać, zawsze tak sobie myślałam, że dobrze jest zaakceptować to, że ta osoba po prostu może nie zmienić swojego zdania, ale my możemy szukać wsparcia gdzie indziej. Mhm. Jasne, bo ja też ze swojego podwórka tutaj staram się zrozumieć moich bliskich, dla których wiem, że potrafię być ciężki i pytania, które zadaję, potrafią męczyć, zwłaszcza, że to nie są pytania, które zadajesz przez jeden dzień, tylko codziennie w kółko to samo i potrafi być to irytujące, że no jestem świadomy, że można mieć nawet, no ma się tego dość, ale tak jak mówisz, trzeba też mieć świadomość, że można porozmawiać z różnymi osobami i jeżeli pokażemy tym osobom, robiąc to, co robimy, czy ty, Michalina, przez swoje rysunki, przez to, co pokazujesz, dokształcając się gdzieś tam w kierunku psychoterapii, czy ja przez jakieś humorystyczne podejście do tego, ale też prawdziwe,
czy masę innych osób, które są cudowne prowadzą swoje konta nie tylko na Instagramie, ale w sposób taki, że naprawdę może to czegoś nauczyć innych, to myślę, że to postrzeganie tych zaburzeń się zmieni. I nie będzie tak, że ktoś powie, ale przecież ja też mam OCD, bo lubię, nie wiem, myć ręce, albo lubię, jak jest wszystko poukładane i tyle, nie? I takich tekstów ja słyszałem masę i to gdzieś tam tutaj ode mnie z bliskiego podwórka. Więc myślę, że to, co robimy, ma ogromne znaczenie. I też myślę, że to pokazuje, jak inni ludzie mogą zacząć działać. Niekoniecznie mówię, że zakładać swoje profile i robić coś nie wiadomo na jaką skalę, ale wystarczy, że ktoś o tym komuś powtórzy i już to coś zmienia, nie? Jasne, takie działania lokalne to jest po prostu nieocenione, bo no właśnie tak jak mówiłeś, nie każdy musi się pchać do internetu i robić nie wiadomo jakie rzeczy, ale czasami po prostu takie lokalne działania jak rozmowa, jakaś edukacja, nawet z bliską osobą, która może czasami no, nie do końca rozumie, to jest nieocenione. A tak poza tym to strasznie chyba unieważniające to, co, że ja też myję ręce. No. No. Mamy też pytanko w komentarzach. Dzień dobry, jaki temat live? Rozmawiamy o zdrowiu psychicznym ogólnie. Tak, I w dokładnie. Maj jest miesiącem świadomości zdrowia psychicznego i wykorzystujemy to, żeby zrobić spontanicznego live'a z Michaliną. I tak sobie luźno rozmawiamy, co możemy zrobić właściwie, albo co każdy z nas może zrobić, żeby było lepiej i żeby poprawić sytuację. I wydaje mi się, że tak naprawdę niewiele trzeba, nie? Nie musisz wydawać na to pieniędzy, nie musisz pchać się do telewizji, do radia, nie musisz mieć kont instagramowych, które mają nie wiadomo ilu followersów i po prostu tylko zasięgami można coś zmienić, ale tak jak mówiłaś, można rozmawiać po prostu lokalnie, można robić jakieś oddolne inicjatywy, czy jak są na przykład kilka razy w roku jakieś OCD Walk, to się nazywa, że po prostu ludzie wychodzą, pokazują, że jest coś takiego w ogóle, nie? Bardzo dużo ludzi nie wie, że istnieje coś takiego jak zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, border i masę innych jeszcze zaburzenia osobowości, więc wydaje mi się, że każdy, kto tylko chce, może coś zrobić. Nie Jasne. Udostępnić coś nawet na swoim koncie, nie? Dokładnie. Udostępniajcie nasze rysunki i memy. W ogóle to jest niesamowite, bo Instagram, całe te social media mogą być bardzo, bardzo złe, ale ja zauważyłem, że mogą być też mega dobre, bo wykorzystując to w ten sposób, w jaki my to robimy, możemy naprawdę pokazać ludziom, że warto o tym mówić, warto sięgać po pomoc, że nie są sami przede wszystkim. Nawet tą rozmową teraz, nie? Pokazujemy, że rozmawiamy o tym otwarcie i nie ma się czego wstydzić, tylko zadbać o swoje zdrowie psychiczne, o swoje samopoczucie, o swoje życie. Oczywiście. Mnie szczególnie w ogóle cieszy takie wychodzenie poza bańkę. Jest to czasami trudne, bo ostatnio miałam taką sytuację, że w komentarzu miałam taki rysunek, że czym skorupka za młodu nasiąknie, o tym będzie opowiadać na terapii. I pod tym jakby to był dość zasięgowy post, pojawiło się dużo komentarzy, bardzo dużo pozytywnych komentarzy, ale pojawiły się też takie głosy jak terapia jest do dupy, terapia nie pomaga, w życiu nie poszedłbym na terapię. Albo też właśnie taki komentarz, który mi utkwił w głowie, ja miałam bardzo kochającą rodzinę, wyszłam na osobę pewną siebie, o co chodzi. I jakby fajnie, że miałaś jednostkowe doświadczenie, że jakby w rodzinie było wszystko w porządku, to jest super. Natomiast
ile z nas, ile osób jakby miało doświadczenia zupełnie inne. I dlaczego jakby nie mają prawa jakby skorzystać z tego, żeby pójść na tą terapię i żeby po prostu swoje życie naprawić. Mhm. Dokładnie tak. Tym bardziej, że temat zdrowia psychicznego to nie jest jakby nie zależy tylko od jednego czynnika. To jest mega złożone, nie? I tak jak ktoś może nie mieć jakichś traum w dzieciństwie, ale może mieć predyspozycje, może mieć zaburzenia jakiejś chemii w mózgu, mogą być jakiekolwiek inne sytuacje, nie wiem, genetyczne, które mają na to wpływ i niekoniecznie musi mieć nieszczęśliwe dzieciństwo. To też w drugą stronę działa, nie? Także nie można sobie mówić, że ja byłam szczęśliwa i wszystko było dobrze, więc jest okej. No akurat ty tak, a druga osoba może mieć totalnie odwrotną sytuację. Dokładnie. Także to, co właśnie troszkę tak uderzyło mnie w tym komentarzu, to taka trochę sztywność, Mhm. nie? Że ja tak mam, więc ty nie możesz tak mieć, albo nie powinieneś tak mieć. Więc to było takie niefajne. Mhm. Albo też, że ty jesteś słabszy, więc potrzebujesz terapii, a tak naprawdę, nie wiem, wystarczy zacisnąć zęby i zacząć robić coś więcej. No to tak nie do końca się da. Tak samo temat leków. Nie wiem, jakie masz doświadczenie, ale też dużo jest, takie mam wrażenie, że jest takie przeświadczenie, że nie wiem, nie dajesz sobie rady, idziesz na łatwiznę, więc bierzesz leki, nie? Tak. Bo robisz za mało na terapii i potrzebujesz leki, tylko czasami te leki są potrzebne, żeby w ogóle być w stanie pracować na tej terapii. Dokładnie. Tym bardziej, że są takie choroby, przy których leki są nieodzownym elementem życia i Mhm. jakby nieodzownym elementem leczenia. No, ja tutaj mogę mówić o chadzie na przykład, nie? Gdzie leki są absolutną podstawą, a utrzymania może się w remisji, bo zdrowienia, no to tak ciężko powiedzieć, zależy w jakim jest epizodzie. Natomiast też ja miałam takie doświadczenie, że usłyszałam od osoby bliskiej, jak dostawałam leki i brałam je i tak dalej, polepszał się mój stan. No dobrze, kiedy je odstawisz? Ale odstawisz je, a nie ma jakichś naturalnych metod leczenia, a wiesz, i tego typu komentarze, więc no niektórzy naprawdę po prostu nie rozumieją. Dieta sokowa. Na wszystko Dieta dobra. typowa. Tak, najlepsza. Najlepsza na wszystko. Tak, albo też możemy od razu obalić mit, bo bardzo, bardzo często widzę i na to trzeba uważać, bo można się nabrać, jest bardzo dużo kont, w ogóle bardzo łatwo moim zdaniem jest zostać terapeutą w internecie. I jest bardzo dużo kont, gdzie widzę posty typu 2 sesje i będzie z tobą wszystko w porządku, nie? Dokładnie. I na to Dokładnie tak. też trzeba uważać. No, poczekaj. Tak, pojawił się komentarz. Moim zdaniem osoby idące na terapię są bardziej odważne, bo starają się walczyć ze swoimi lękami. Dokładnie. Pięknie w ogóle powiedziane, bo to wymaga dużej odwagi, żeby skonfrontować się ze swoimi lękami, ze swoją przeszłością, ze swoimi problemami. I rzeczywiście jest naprawdę ważne, żeby po prostu tę odwagę też pokazać. Mhm. Też dzisiaj Marta, czyjaś terapeutka, nie wiem czy kojarzysz Martę, jej konto, na Instagramie porównała psychoterapię do chodzenia po górach, nie? Że jest ciężko, ale tak naprawdę później gdzieś tam są te widoki i perspektywy na jakieś piękno, na lepsze życie i tak dalej. No i ja jej odpisałem, że faktycznie dla mnie terapia to jest takie chodzenie po górach, ale gdzie co chwilę jest jakaś przepaść, gdzie jesteś przerażona, ale jednak idziesz na skraju tej przepaści, żeby później zobaczyć to, wiesz, ten widok i powiedzieć, wow, warto było naprawdę się odważyć mimo tych wszystkich lęków. Zależy, jaką trasę sobie wybierzesz, co? No, Wyciągiem? Chyba nie ma na terapii wyciągów. no właśnie, szkoda. No, nie ma, niestety
nie ma drogi na skróty, nie? I to też warto powiedzieć, bo w moim przypadku, tak jak przez 20 lat, czekaj, bo tu ktoś właśnie pytał też, co jest u mnie nie tak, no ja mam zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne zdiagnozowane, które się zaczęły no, ponad 20 lat temu, ale diagnozę dostałem niecałe 2023. No to 2 lata temu. 2 lata, tak. 2 lata temu. I wypadło mi z głowy, co chciałem powiedzieć, ale tak, po tylu latach to wymagało odwagi, żeby się przyznać, żeby powiedzieć tak, potrzebuję pomocy, bo no, nie dało się tego ukryć w rodzinie, że idę na terapię i po cichu sobie gdzieś tam chodzić, tylko szukałem tego wsparcia i nie tylko na terapii, ale też wśród najbliższych. Okej. A miałeś w ogóle takie doświadczenie, bo to jest ciekawe, że twoi bliscy byli jakby źli na to, że chodzisz na terapię, bo zacząłeś się zmieniać? Czy to, że jakby chodziłeś na terapię, było dla nich jakąś ulgą? Na pewno to było ulgą dla moich najbliższych, dla mojej żony, bo jednak zacząłem coś robić ze sobą. Ale też wydaje mi się, że no też trzeba głośno o tym powiedzieć, że terapia to nie jest 2-3 sesje, miesiąc, 2, rok, czy nawet 2 lata, tylko to jest wszystko zależne od osoby, od tego, w jakim stopniu jest dane zaburzenie, jakie mocne są rzuty. I owszem, to może potrwać 2 lata i ktoś może funkcjonować, ale też może to potrwać 5 lat, 10 lat i nadal będzie trzeba ze sobą pracować. I jakby wydaje mi się, że tak jak pytasz o to, to myślę, że dużo osób, nie tylko moja rodzina, myślała, że to pójdzie szybciej, nie? Że takie już nawet padają pytania, ile jeszcze, nie? Ile jeszcze? Marzenie. No, cóż. No. Ale tak, no pracujemy nad sobą i myślę, że w ogóle to, że nie wiem jak u Ciebie było, ale u mnie było tak, że jak już zrobiłem tego pierwszego live'a, to każdy live, co jest też super sposobnością do rozmawiania o tym, do pokazywania ludziom, czym jest dane zaburzenie, ale też pokazania im, że można swobodnie o tym mówić i się nie chować. Nie chować się przed tym, że ktoś nas usłyszy gdzieś tam z boku. Ja tu za płotem mam sąsiada właśnie, więc jakby siedzę sobie na ogrodzie. Pięknie. No. Także normalnie rozmawiamy. Nie chowam się w klitce metr na metr, ale też właśnie mega stresem dla mnie było to, żeby rozmawiać o tym na live'ie, żeby swobodnie gdzieś tam poruszać te tematy i nie ukrywam, że przed każdym live'em, jak rozmawiam, jestem zestresowany. Cały czas, nie? I jakby zawsze mam w głowie, czy powiem to, co chcę powiedzieć, czy będzie naturalnie, czy nie wiem, coś przekręcę, ale to wystawianie się na ten lęk też pokazuje mi, że można, że to nic mi nie robi, najwyżej coś przekręcimy, coś zatniemy, ale dużo dobrego możemy zrobić, nie? I wydaje mi się, że w tym momencie, w jakim jestem i jak udało mi się poprowadzić to na początku bardzo małe konto, które było tylko moim kontem, do tego, co jest teraz, to byłoby to czymś niefajnym, nie wykorzystać tego do pokazania ludziom, że słuchajcie, nie jesteśmy sami, mówmy o tym głośno, niech się coś zmieni, nie? Niech osoby gdzieś tam nie będą cierpiały sobie same i przez rok, 2, 3 zastanawiały się, co jest z nimi nie tak, tylko może ktoś nas zobaczy i stwierdzi, no faktycznie, potrzebuję pomocy, idę do terapeuty.
albo chociaż napiszę do ciebie, do mnie, mimo że ja nie jestem terapeutą, ale zawsze mogę komuś powiedzieć, w jakim kierunku iść chociażby, nie? W jakim kierunku się skierować po pomoc. Bo też to jest niestety dużą bolączką, gdzie ludzie nie wiedzą, gdzie pójść, do kogo, czy do psychiatry, czy do terapeuty, czy do w ogóle jakiegoś wróżbity, albo czy zacząć brać leki, nie? Bo to jakby jak spada na ciebie jakieś zaburzenie i po prostu nagle stwierdzasz, że coś jest nie tak, no to zastanawiasz się, gdzie z tym iść, nie? Jasne. To jest złożony temat ogólnie. A mignęło mi tutaj w komentarzach jakieś pytanie a propos wyboru terapeuty. Dobrze mówię? Psychoterapii, jak dobrać terapeutę, czy istnieją jakieś kroki, rady, sposoby, jak poznać, że trafiliśmy na odpowiednią osobę? Tak. To jest bardzo trudne zadanie w ogóle, bo w sumie to najbardziej takim leczącym czynnikiem jest relacja terapeutyczna, no a relację terapeutyczną trzeba zbudować. I tak jak ty mówisz o swojej terapeutce, w taki sposób widać bardzo ciepły, no to rozumiem, że ta relacja pewnie jest bardzo dobra, że się rozumiecie, że jakby to jest skuteczne, że się uśmiechasz. Tak, pozdrawiam Martę w ogóle, wysyłam jej memy. Tak, znaczy wiesz co, relacja terapeutyczna jest mega ważna, bo pozwala też się otworzyć i myślę, że to, że czujemy się swobodnie i przy terapeucie i potrafimy mu powiedzieć wszystko, nawet dużo więcej niż jakiejkolwiek innej osobie, to bardzo ułatwia proces terapeutyczny, nie? Bo Absolutnie. nie ukrywasz czegoś, nie starasz się mu powiedzieć, że no super, mi minął tydzień, wszystkie ekspozycje wykonałem tak jak powinno i było super, a tak naprawdę wychodzisz i no ja się już nieraz złapałem, że zacząłem ruminować na terapii i później się przyznałem mojej terapeutce na kolejnej, że słuchaj, no zamyśliłem się w pewnym momencie i zaczęło się błędne koło, nie? No ale dlatego warto mieć terapeutę, któremu się ufa i ale to się czuje, nie? To jakby moim zdaniem da się wyczuć, czy jest flow, czy nie ma flow, czy terapeuta wie, o czym mówi, czy po prostu na siłę próbuje nas jakoś tam zatrzymać, nie? Jasne. Jasne, ja się absolutnie zgadzam. W sumie wszystko, co powiedziałeś, to chciałam powiedzieć. Wiadomo. Tak, ta relacja terapeutyczna jest bardzo ważna, to się wyczuwa, to się buduje, to zaufanie, które jest do terapeuty. Takie mniej może wyczuwalne rzeczy to są na przykład nurty terapii, bo też w niektórych będziemy się czuć lepiej, w niektórych gorzej. O tym można sobie doczytać, można sprawdzić, z jakiego nurtu właśnie jest nasz terapeuta, czy się szkoli, czy się nie szkoli, czy jest w trakcie szkolenia, czy już po certyfikacji. Więc to są takie techniczne rzeczy, powiedzmy, które można sprawdzić. Ale też, Michalina, myślę, że można otwarcie z terapeutą o tym też porozmawiać, bo po to terapeuta jest, nie? Absolutnie. Też zrobić jakby takie... Bo ja, no szczerze, po mojej diagnozie zacząłem bardzo dużo czytać, bardzo dużo i no nie chciałem wchodzić w kompetencje mojej terapeutki, ale jak zapytałem właśnie o nurty, o to jakby czego ona się trzyma, to się okazało, że niekoniecznie jest to nurt, który w leczeniu OCD jest jednym z bardziej sprawdzonych, nazwijmy to, nie? Ale przez to, że ja wiem, że ja dużo wiem, że moja terapeutka potrafi dobrać techniki pod moje zaburzenie, to razem to jest takie, wiesz, nie? No. I dla jednego się to sprawdzi, dla drugiego się nie sprawdzi, bo są też osoby, które no, nie mają takiego wglądu w swoje zaburzenie albo nie mają go wcale, no i z taką osobą się zupełnie inaczej będzie pracować, nie?
Jasne, bo ja na przykład nie jestem taką zwolenniczką teorii, że bardzo dobry terapeuta to taki, co zna techniki i on tu pasuje wszystkim. No nie. Mhm. Nie. Więc jakby to jest relacja, a nie ze wszystkimi jakby w tę relację wchodzimy łatwo, więc to mi się wydaje jest mega ważne właśnie w poszukiwaniu terapeuty. No i też warto pamiętać, że to jest tak naprawdę mm, jakby próby i błędy, nie? No bo ja do mojej terapeutki, z którą już jestem od 4 lat, trafiłam po 5 próbach. W sensie próbach szukania, żeby nie Mhm. było. W 5 próbach znalezienia terapeuty, więc to jest bardzo, bardzo żmudny proces czasami. Czasami trafimy od razu. Okej, super, ale czasami po prostu musimy poszukać bardziej. To Mm. ja. A, super, gratuluję. Tak samo jak jest z lekami, nie? Czasami też jest tak, bardzo często w sumie, że no nie trafisz pierwszy raz i Tak, kombinujesz. absolutnie. Także, hmm. Kacper pyta, co myślimy o hipnoterapii. No ja nie mam Oj, doświadczenia. ja się nie wypowiem, bo się kompletnie na tym nie znam, więc nie chcę tutaj gadać jakichś bajek, więc No ja przykro też mi, przykro to mi, nie. ale No, więc na to pytanie nie odpowiem, bo nie chcemy tutaj wprowadzić kogokolwiek w błąd. E, e, tak, ja zauważyłem, że też im więcej szczerze pokazujemy, tym więcej osób otwarcie zaczyna o tym mówić i otwarcie też pokazywać, co czują. I ja miałem takie doświadczenie, jak był tydzień świadomości OCD w zeszłym roku i tworzyłem klip, gdzie potrzebowałem kilkunastu osób z całego świata, żeby po prostu w różnych językach powiedzieli, że mają OCD i żeby tak. pokazać, jaka jest skala. To byłem w szoku, jak duża ilość osób się otworzyła i pokazała naprawdę swoją twarz i chciała wziąć w tym udział. I to jest niesamowite, bo bardzo ciężko jest mówić o tym gdzieś tam nawet wśród bliskich, a co dopiero pokazać swoją twarz, gdzie to będzie gdzieś tam puszczone w internecie, na YouTubie i tak dalej. Mhm. Więc też no, przez to, co robimy, pokazujemy ludziom, że można, że nie ma się czego wstydzić, bo też ten wstyd powoduje, że ten czas od pierwszych symptomów danego zaburzenia do rozpoczęcia terapii jest stosunkowo długi. Mhm. Nie wiem, jak to jest Dokładnie. w przypadku HADA, ale w przypadku OCD to jest średnio 15 lat, nie? Od Mhm. pierwszych objawów do rozpoczęcia terapii skutecznej. Więc to jest trochę długo. W chadzie jest różnie, różnie. Natomiast rzeczywiście ten czas, kiedy ja na przykład miałam takie doświadczenie, takie osobiste, że zaczęło się jak miałam 15 lat, a jak miałam 25 poszłam do psychiatry, nie? Studiując psychologię. Mhm. Więc było na tyle trudno, więc ja jakby absolutnie rozumiem osoby, które boją się iść do psychiatry, które się wstydzą iść do psychiatry. I dlatego też właśnie, no ja mam takie, nie ukrywajmy, poczucie misji trochę, nie? W tym wszystkim, że Mm, mm, ja chcę, żeby ci ludzie trafiali w dobre ręce i żeby się nie działo im takie rzeczy, które mnie spotkały. Więc jest to w jakiś sposób takie budujące. tak, no właśnie to poczucie misji, to o czym mówisz, to jest też tego doświadczyłaś, jestem tego pewien, ale to jest takie cudowne uczucie, nie? Mhm. Że robisz coś i widzisz, że ludzie to doceniają, że ludziom to pomaga i że naprawdę no nie prowadzisz po prostu sobie głupiego konta i gadasz sobie z obcymi osobami, tylko jest to coś, co faktycznie pomaga drugiej osobie i tego bardzo ciężko jest doświadczyć, nie wiem, pracując w korporacji, czy pracując gdziekolwiek w jakiejś firmie, bo no
tego uczucia nie da się opisać, nie? Że ktoś ci pisze, że no słuchaj, byłem naprawdę w dołku, ale się pozbierałem, bo coś tam u ciebie zobaczyłem, albo usłyszałem, że o tym mówisz, że jest nadzieja, że idzie zrobić coś z tym, co nam w głowie siedzi, nie? Jasne. Ja mam czasami właśnie taki, a propos tego, taki konflikt, bo byłam w różnych momentach na tym koncie swojej świadomości, nieświadomości i tak dalej. I na przykład zauważyłam, że przez pewien czas na przykład bardzo mi rosła ilość followersów, więc jakby robiłam takie, o, może zasięgi, może coś tam. I teraz tak sobie właśnie myślę z tej perspektywy, że zasięgi są spoko, bo możesz dużo jakby zakomunikować, natomiast też takie wsparcie bieżące ludzi, którzy już z tobą są, niezależnie od tego, czy ci followersi rosną, czy nie, jest nawet ważniejsze. Bo niejednokrotnie dostawałam na przykład wiadomości, że twoje rysunki pozwoliły mi przetrwać depresję. I dla mnie to jest po prostu taka odpowiedzialność i jakby to jest ogromnie ważne i jakby nie chcę teraz właśnie jakoś się stawiać w takiej roli, że o, ja to tutaj wyleczę ludzi rysunkami albo coś takiego, ale jeżeli to wspiera, no to jakby czemu nie robić tego dalej, nie? I więcej. Jasne. I sama taka rozmowa, nie? Jak my wymieniliśmy przecież nieraz się zdaniami, czy tym, co się gdzieś tam u nas dzieje, no to pomaga. I tego się nie da jakby, no to jest coś bezcennego, bo inaczej też rozmawiasz z osobami, które są zdrowe, a inaczej rozmawiasz z osobami, które doświadczyły czegoś, które przeżyły pewne rzeczy, ciężkie momenty i wiedzą, co my czujemy, nie? I na przykład w swoich rysunkach też to jest, że po prostu patrzysz na to i mówisz, no kurczę, no tak jest, nie? I tak się czuję teraz. I w tym momencie wiem, że sobie poradzę, nie jestem sam, jakby no nie ma się czego wstydzić. Zaburzenie to jest zaburzenie, a nie i ja sam, nie? I dlatego idę na tą terapię, sięgam po pomoc i to jest super. Dokładnie, to jest takie słynne sformułowanie jestem sobą, nie chorobą. Ale truizm, ale to jest prawda, więc dobrze, coś nam się tutaj pojawiło. Ja na przykład nie mam problemu, żeby otworzyć się przed terapeutą, ale czasami mam problem z dokładnym sformułowaniem moich myśli, rytuałów, które mam. Słowa i nie wiem, czy ćwiczenia. Okej. Masz jakieś doświadczenia w tym? Bo to rozumiem jest bardziej pod OCD. Wiesz co? Znaczy ja powiem z perspektywy osoby, która ma zajebisty wgląd w to, co się dzieje w mojej głowie i nie umiem zatrzymać wielu rzeczy, ale jakby wiem, co się dzieje w którym momencie i ja nie mam problemu z powiedzeniem najmniejszej subtelnego zachowania, które albo myśli, która mi spowodowała całą tą spiralę, więc tutaj jakby no, nie miałem nigdy tego, ale doświadczyłem tego, że jak próbowałem wyjaśnić coś osobom, które nie są terapeutami, no to ciężko czasami jest wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej się zachowujesz, nie? Jasne. Bo mimo, że mówisz, to no, te osoby mówią, no ale ja nie rozumiem nadal, nie? Dlaczego tak? No i też trudno oczekiwać od tych osób takiego zrozumienia pełnego, bo nie są w stanie tego zrozumieć. Dokładnie. Także myślę, że terapeuta to jest dobra osoba właśnie, której można powiedzieć tego typu rzeczy. Ja też na przykład czasami posługuję się metaforami, takimi dosyć abstrakcyjnymi. I to też jest bardzo pomocne w opisywaniu. Chociaż jak walnę metaforą czasami, to wtedy jeszcze jest gorzej. Ale terapeuta też jest od tego, żeby pomóc wyciągnąć to. Jeżeli jest, w ogóle to jest mega komfort, jeżeli na terapię przychodzi osoba, która chce wyjść z tego, nie? I która chce mówić otwarcie, nawet jak nie wie, jak to powiedzieć, no to przy wspólnej pracy z terapeutą jesteś w stanie dojść do naprawdę super efektów. Dokładnie. Gorzej jak cię ktoś zmusza do pójścia na terapię, bo jesteś osobą niepełnoletnią i nie wiem, jeszcze jesteś nastolatkiem, który jest
w fazie buntu, hormony buzują i ktoś mówi, rodzice mówią, że musi iść na terapię, a on czuje się, że z nim jest wszystko okej, to z całym światem jest nie okej, nie? Mhm. I tu jest Jasne. moim zdaniem dużo większy problem i jest to skomplikowane i jest to wyzwanie dla terapeuty. No i pewnie dla samej osoby, która tam przychodzi po prostu, nie? No bo Mhm. motywacja to jest kluczowa sprawa. My też właśnie mówimy teraz właśnie piszemy taki e-book dla osób o chorobie, z chorobą afektywną dwubiegunową i tam będzie właśnie dużo poruszanego tematu motywacji, no bo to... Poczekaj, sorry, bo aż mnie to wybiło. Okej. Na czym stanęliśmy? Ojej, ojej. A, na motywacji, tak, że to jest w ogóle niezmiernie ważne, bo nawet jeżeli terapeuta daje nam chociażby zadania domowe, no to bez własnej motywacji, no to jakby tak czy jak nie zrobimy tego, nie osiągniemy danego efektu. Więc to jest duży temat. Mhm. No tyle, ile jest ludzi, no tyle jest przypadków różnych, nie? I no nie można podchodzić do wszystkich tak samo. Mhm. Dokładnie. Dobrze, to już tak zmierzając do brzegu, bo chyba nam strasznie się przedłużyło, jak zawsze. Ja nawet nie wiem, mi to się zrobiło zimno, bo siedzę na ogrodzie. No, O, zobacz, kto do nas dołączył. a ja nie widzę, nie wiem, kto do nas dołączył. Ty nie widzisz. Tylko kotki do nas dołączyły. Aga! O, Siema. a może Aga chce dołączyć do live'a naszego i powiedzieć nam dobranoc. No, widzisz, no spóźniłaś się, kochana, no. No, na zakończenie, ale naprawdę już się robi zimno o tej godzinie, więc żeby się nie rozchorować, ja będę uciekał, ogarniać dzieciaki. Nie marznijcie. No nie, no Michalina chyba nie marznie, Ja widzę, że w sweterku jestem jest. w swetrze. Kotki cię zawsze mogą przytulić, prawda? Albo ty mój do kotków. Mój kotek też tam gdzieś siedzi. Gdzieś. No. No. Super. Fajnie, Michalina, że udało się pogadać i myślę, że każdy, kto nas obejrzy, kto nas oglądał, może wyciągnąć coś z tego, co może zrobić nawet samemu, żeby gdzieś tam o tym zdrowiu psychicznym mówić i pokazać światu, że no to jest coś, z czym można walczyć i o co można walczyć, bo o zdrowie psychiczne powinniśmy walczyć, ale też, że nie ma się co wstydzić, sięgać po pomoc i że to nie jest słabość pójść na tą terapię. Mhm. Tylko to jest, ja tak się śmieję, ale no, osoby, które znam z zaburzeniami i które wstają codziennie, starają się żyć normalnie, chodzą na terapię, walczą o siebie, no to każda z tych osób jest takim superbohaterem, bo bardzo, bardzo dużo siły jest potrzebne czasami, żeby wstać i żeby funkcjonować. Ja już nie mam nic do dodania. Naprawdę. Super. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Dzięki. Trzymaj się, Michalina. Trzymaj się. I do następnego. Do następnego. Pa. Pa.